Minul on väga kurvad kogemused sellega, sest 80-ndatel, 70-ndatel kuulati mind kogu aeg üle, nii nagu praegu. Ma pidin aru andma, mida see pikalt ja pidevalt tähendab. No siis oli teised nimed. Interview jutumärkides tulemus oli see, et sain karmid süüdistused. Kodanliku ideoloogia sisse toomises, mädanenud kunsti, nii-öelda levitamises, reebuste tegemises 70-ndatel. 70-ndatel, ma ei tea, 72 või 3, Sirbis ilmus üks tõlge Moskva literatuurnaga seetast, kus avastati, et kunsti on siginenud reebused, mõistatused, millest keegi aru ei saa. Ja see on puhas niisugune kodanlik õnnestustöö. Ja Tallinnas siis leiti, et ehe näide on minu tööd. Võeti ette. Ja siis ma pidin aru anna, küll kateedris, küll mingisuguste tegelaste ees. Ja siis võeti ka konkreetsed maalid, mis olid reebuse näidis. Praegu üks on Tartu Kunstimuuseumis, õnneks osteti ära. Aga ja siis öelda, et sa jumale eest ei korda seda. Või muidu. Ja siis toodi veel psühhiaater ka. Et ma ei tea, kas ma võin nii väga palju rääkida. Veel hommikul Lasnamäe see lapteli ees. Ärkan selle peale, et ukse taga lõgistatakse, keegi pane põtid sisse. Ja siis ma mõtlesin, noh, selge, murd vargad. Et kui ma nüüd ennast peidan, siis on veel kehvem lugu. Ja siis ma tõmmas riivi eest ära, tegin raksti ukse lahti, noh, üllatuse momentina. Mõtlesin, et noh, siis vähemalt on kaks võimalust, kas jooksevad minema või tulevad kallale. Ukse taga kaks niisugust kolakat meest, pikad, nahki oppides. Ja nagu välk olid töötõendid. Noh, julgeolek. Ja siis läks üle kuulamiseks. Noh, nii nagu praegugi. Et anna aru. Kõigepealt taheti mind suurejoonelises, noh, mingisuguses, et kuna ma olen liiga suurt honorari saanud, et see ei maksa midagi, see on rissuunak. Noh, 3 meetrit korda 4 maal, see maksab 100 rubla heal juhul, aga mina võtan 10 korda rohkem, eks ole. Et noh, tõeline petmine, riigi petmine. Aga siis tuli ikkagi välja, et see on õõnestab kommunistliku kasvatustööd. Et sellise, see on lihtsalt mädakunst. Ja rahvakohus mõistiski mind süüdi, Tallinn rahvakohus. Ja olekski vangi läinud. Jaak Olep oli selle monumentaali osakonna juht või juhataja. Tema pani kiiresti kunstikomisjoni kokku, ülikiiresti. 2 tunniga olid Tallinnas, kes parasjagu seal olid, andsid siis sellise hinnangu, et tegemist on sotsialistliku realismi, uue võttega. Kõik panid allkirjad ja nii ma pääsesin tookord. See oli lihtsalt üks välgatus või sähvatus. See on see sama murdosa sekund, kui otsustasin, et või mitte mina ei otsustanud, või mul oli selge, et see on minu tee. See on kutsumus, et see ongi minu nagu, et mul on võime see asi ära lahendada. Sähvatuse tingis lihtsalt ühe kahe maali nägemine, mis olid nüüd abstraheeritud maastikud. See oli kuskil 63 või 4. Ma olin veel Viljandis, ei olnud veel 7. klassi hakkasin õpetama. Ja siis selle hetkel mõtlesin, et vah, et selle asja ma lahendan ära. Need ei olnud lahendatud, need tööd, aga mina lahendan ära, seda ma teadsin. Aga et see võtab nii palju aega, siis noh, kunagi kunstikooli aeg üks minu sõber ütles, et noh, 40-sed, et siis oled sa tegija. Ma vihastasin jubel, et kurrat, siin on 20 aastat aega, kelleks sa mind pead. Nüüd tuleb välja, et see võtab hoopis 40 aastat, mitte 20. No minul on võtnud, mõni saab kiiresti või võib-olla, ma ei tea. Tegelikult ma ei peaks ruumi minema, seda ei ole vaja. See on nagu see illustre, see näitab seda, et pilti lagun ära tegelikult. Selle võib kõik ümbertringi ära võtta, tegelikult asi jääb samaks.
et see on selles struktuuris kindlalt olemas, aga ta on kooskõlas või tal on see võti, mis võimaldab teha kolmemõõtmise ruumi kunstiteoseks, maaliks. Et me istume praegu maali sees ja ajame juttu siin. Kunst on ikkagi võimalik. See võimatu asi on võimalik. Ja seda ma tahan öelda. Tehke!